katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohuan, an sidasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. An maugmang kairiba. Madya na. RDN Radio Philippines Network. Radyo Ronda. DZKI Iriga. Member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Miyembro sa KBP ang kapisanan ng mga broadcaster sa Pilipinas. 2 minutos po makalipas ang oras na alas 7 ng aga. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS! Matatapos na ang taon, wala pa rin ipon. Ho, ho, ho! Mary and Elionario! Pwede kang maging milyonaryo ngayong Pasko! Mag-transact lang sa M. Lulier from October 5 to December 31, 2025! Punta na sa M. Lulier para Christmas ay merrier! Grand draw for Mary M. Elionario promo is on January 8, 2026. Per DTI Fair Trade Permit number FTEB 238749 series of 2025. Santa Filomena Birthing Home. Mrs., ligtas na panganganak ba ang hanap mo? Dito ka na sa Santa Filomena Birthing Home. Hatid sa inyo ang ligtas, malinis at bagong pasilidad. High-tech na kagamitan, talagang inyong maaasahan. Tara na at pumunta sa Balong Pili Street, Zone 1, La Medalla Area City. Ang Santa Filomena Birthing Home ay nag-o-offer ng libreng panganganak sa lahat ng PhilHealth Active members, free baby essentials, and food and cash allowance. At hindi lang yan, may insentibo ka pa kapag sinipagan mong mag-rekomenda at mag-refer ng ibang buntis. Heto pa, mayroon din silang services offered na basic ultrasound para sa mga buntis, OB/GYN consultation, at prenatal and postnatal consultation. O diba? At home ang feeling. Tandaan, Santa Filomena Birthing Home ang puntahan. Located at Balong Pili Street, Zone 1, La Medalla Area City. You can also contact their FB page for inquiries. Search Santa Filomena Birthing Home, La Medalla Area City, or call their telephone number 054-341-3827 or 0919-881-9915. Owned and managed by Dr. Celestine Gonzalez and Mr. Jose Otao Tabarangao. Sa panagos na pag-asigura na ang pirang taon na tiwala sa kalidad kan mga materyales na mababakal sa Ngo & Sons, mantinido, pinagmarhay kan Ngo Brothers na daí na mag-arog sa iba na nagpapabakal ng mga substandard asing undersized na mga bakal, arog gan kabilya, angled bars, asing iba pa, tasigon sa mga eksperto, nakabarato ka man sa presyo, alagan dai asertado ang siring na mga materyales, asing posibleng magdulot pa ng diskwido. Kaya sa Ngo & Sons, ang materyales mo nakasunod sa Philippine standards. De kalidad, asing sigurado, nasa tamang standards. Asing safe, ang sa imong pamilya, Ngo & Sons. Ang ngaran na matitiwalaan, poon kadto sa Kudgunyan. Diba, St. Anthony Cooperative is a multi-purpose cooperative offering a wide array of savings and loan products. GSAP offers high-yielding interest rate for savings for education, retirement, time deposit, affluent youth savers, and regular savings accounts. GSAP also offers financing services for businesses, agriculture, private and government employees, marketing, medical, housing, and many more. GSAP also offers allied services such as GSAP Mart, GSAP Hotel, and GSAP Diagnostic Center. For your medical needs, we have GSAP General Hospital Incorporated. To help you in your agricultural ventures, we have 222 Agri-Industrial Corporation. Visit the nearest GSAP branch now. GSAP, the keeper of your trust. Ronda Rinconada. Ronda Rinconada.
Maray na aga mga tugang. Welcome po hindi sa lokal sa tuyang programang Ronda Rinconada. Ngayon pong aldaw na Lunes. Lalo technical, si Sir Charlie Binaobra. Information transmitter side, si Sir Ricky Sagaya. Ako po ang sidong amiga sa radyo. Ako po si Raquel Caceres. Kumusta po mga tugang? Sulong weekend vacation ta sa paggirumdum kang unda. Sana nakapagnilay-nilay kita, nakapag-aalay kita ning pagpangadji. Sabi nga ni kantayumtom na pagpangadji sa satoya mga departed one. Iyo man talaga yan ang dapat nagirumdum mo niya to sa aging pagpangadji, pagpamisa, o ano man na tradisyon po, nakasanayan na po nindo kang sa indong pamilya kada bes maabot ang paggirumdum kang undas. Medyo po makulimlim ang syudad ning Iriga. May mga klase po ngunyan. Padaraw po nindo panimpanangga sa uran. Sa pagpasiring ko nga ni Igdi sa estudyo amay na amay. Nagtuatagiti. So, maka-experience po kita ning manakanakang pag-uran. Sigun po iyan sa Pag-asa. Huli po iyan sa raot na panahon na binabantayan niya to na si Tino. Mga J po kita mga tugang na sana. Dahil na inisubang-at pa sa signal number 4. Diyos ko po sabi kang Pag-asa, pasabol. Posible na magtaas. Hindi po kita basta-basta. Pasabol. Ano yan, agihan? Posible. Possible. Possible. Hindi passable. Itong passable, pwedeng agihan. Possible, pwede subuot. Yan, I stand correctly. Human error. Pangadji po kita mga tugang tayo, Diyos ko po Lord, sana naman at naginapos na ang taon 2025, naman ko at medyo nakabangon-bangon na si banyatong kababayan na pinagrapado kang nakaaging bagyo. Uni na naman, pangadji po kita na sana daina sa inman na lugar di sa Pilipinas mayo ng tamaon, sa itaas pa lang tunawon na. Sabi nga ni Kian, mayong imposible kung sarabay-sabay po kitang magpangadji. Aram po nito mga tugang sa naobserbahan ko kang nakalis na kunyan, undas. Day talaga maibitaran ang day talaga mag-inom. Mala, parot, 30, Iyono, Biyernes, sa may bukana, kang sementeryo, may nagiinom, may tanod, may pulis, deadma. Aldawning undas. Saktong alas 8 ning banggi. May nagpapatugtog na banggi kusog na speaker. Mayong pulis na nagsita sa lokang sementeryo. Mayo ning tanod. Dahil ko na idadrag down. Tanganing makapag-isip ka mong mga opisyal ka mo. Kung sa indaw ngaya ining yung pigsabi nga ni Ate Raquel. Baka ngaya. Asalom na nindo yan. Diba? Pero in general, matuninong. Pero mga tugang, may naobserbahan ako. Oras po na alas 10. So mga tao, dikit-dikit na nag-uuli sa sindang harong. Ano ang igwa na nag-uuli-uli na? Sana po mga tugang araw kayang taon-taon, maging aware kita sa satuyang kapalibutan. Ayan, maging, sabi nga ni Kayam, magayon so naging kampanya ng PNP, Beer Fire Protection, doon na gobyerno kay ining syudad ning Iriga, na daiman kaipuhan magtinir kita sa sementeryo, kung nakapagpangadji na kita. Do sabi nga ni Kian, tradisyon na yan. Pero sa ngunyan po, nag-iiba kaya ang panahon. Kahit to okay yan, ta kami nga ni magdamlagan dyan. Minsan inaabot pa kami ng pitsa ba dos. Hapon na kaming naulit na dapat talaga ang pagirumdum kang pistang kalag, pitsa dos, bakong pitsa uno. Ang pitsa uno, All Saints Day. Ang All Souls Day, pitsa dos. Kaya lang, ano daw inito na baliskag? Ano? Sabi ni Karon ng pilit, bahibe ang mga santo. Na pangyayari na yan. At yan po mga tugang, babalikan niya to yan, so observation niya to, kang nakaaging undas, pagkatapos kaini. Report! Yan sa linya, si Karondang Glenn Dabiaris, Ate Glenn, Marina Aga, please go ahead. Okay, salamat sabi Karondang Akel. Ang sabi ka nakaulay ko, ang mga bawal ngaya, haloy na yan na bawal, pero di man nangyayari, di man talaga nasusunod taon-taon. Iyo nga Ate Glenn. Banuan ka na buwa, aba na pagpasiring ko sa ultimong pinaggadumanan ko ang sementeryo sa Nabwa. Mala, kadakol kan mga nagiinom.
Yan ang ani. Igwa kay itong pula. Yan, karandang akel. Pero sabi ko itong mga nasa palibot, maski ngayon mga nagiinom, tiba, day man magparibok. Ay, dahil Ate Glenn, nandyan na nga ni kita. Pero pag sinabing ibitaran, bawal, dapat sumunod. Tabawal nga ni Yan ang problema. Oo. Saan sa tuyang kababayan day nagsusunod. Ngunyan, salado kan PNP, aros sa day naman masitagabos, saan sa indang mayor na pinagbabantayan ang bulos kan trafiko. At may mga lulunadan na haloy na magparada sa tubangan kan mga sementeryo, yan ang nakakabala. Pero dyan sa Barangay San Francisco, kan dumanan ko, sa syudad kan Iriga, kanal daw kan Undas, magayon ang sistema, pa duman sa tubangan, dapat magkuyan lang. Magbaba ni pasahero. Minuto lang, magbaba lang kan sakay. Tapos hali na tulos. Maraming day makaulang kay itong ibang mga bihikulo. Kaya ang kababayan tangiba, imbes na magdarakan ng mga four wheels, iba nakamotor na lang, iba nga ni naglalakaw kung naraningon man lang ang harong, tangaling day mabala. Nakakaulang pa ang mga dakol na mga bihikulo orog na sa mga atubangan kan mga kampusan to. Anyway, generalmente, naging matuninong, sabi kan PNP, ang pag-obserbar kan Undas, ngunyan na taon. Pero na lang kay itong iba na medyo nagpasaway, malangani sa report kan PRO5. Digdis sa tuyang runang Bicol. Ang sabi digdis, agad daw, halabaon ang chat ni Mamalo. Ang PRO5 monitoring dapat po sa observance kan All Saints and All Souls Day 2025 as of November 2. Sabi din, deployment of personnel, total number of deployments 7,887. Number of PNP personnel 3,333. Number of other uniform personnel kay banan ka na Bureau of Fire Protection at sinibapa na force multipliers nasa Kuyansinda. Uniform personnel, 1,826. Force multipliers, 2,728. Sa mga sementeryo na pinag-monitor, 313 na sementeryo. And then, sabi digdis sa Kuyan, mga nagkadarako. Aber daw, digdig ito sa mga nagkadarako. May mga nagka-aresto na nagpasaway, maski pa paano, maski na nga ni may anunsyo ang PRO5 na generally peaceful. Pero may mga nagpasaway pa ng God, Ate Glenn. Come again? Dawa generally peaceful, pero may mga nagpasaway pa ng God din. Iyo, sabi digdig. Digdig sa Kuyan, mga nagkadarako sa anti-illegal drugs, Diyos ko. Manday na lugar na ini, digdi sa Bicol. Anti-illegal gambling, uso ini. Siyempre, paganin na itong kaon, siyam, itong nagkadarako. Diyos sa ko. Sa firearms, sa Bicol, sa panahon kan Undas, as in, manlain na ining lugar. Mga prohibited items na nakumpiskar, aron kan mga matatarong na bagay, 39 gabos. Ining Undas-related incidents, monitored ining sarong arrested person for direct and resisting arrest sa Banuan ini kan nabwa. Dahil ko aram ko ano sa pinag-arrest ko siya pero nagkaigwa ni resistance. So yan ang nangyari sa Banuan kan nabwa kapsur. Pero generally naging matuninong ang pag-obserba ng Undas hindi nagalaog kan Bicol region. Salamat sa naging matuninong, maski na nga hindi may veteran na magpasaway o kaya may mga nagkapira kitang kababayan na naggabalga kay itong mga pinagbabawal araw na sanangkan pag-inom ng arak karong And sa iba pang informasyon, salamat ulit nag-uli si Representative Laila de Lima karong nag-akel. Pero dahil naman niya pa-unlock ng entrevista. Sabi niya, talagang ang pagpuli niya after kan eleksyon, talagang para ini sa pamilya, para sa pag-obserbar kan Undas. At nagbisita siya sa
Dili maklan na masulay yung baga dyan sa barangay San Isidro kan syudad kan Iriga. Pero tibad sa mga masunod daw, magkaikuha nini na pagkakataon na magampag atro sa media, takadakol kan mga kaputan kan media, and syempre, itong mga sinusulong niya sa yung pagiging representative kan na ML party list karandang Akel. So, inian na sa unang mga naging kuyan, kasiributan ni Representative Laila de Lima kan magpulisya sa syudad po kan Iriga sa panahon kan Undas. So, yan ang patuyang informasyon. Balikan pa dyan sa iba pang baleta. Diyan na Diaris reporting. Report! Mabalos na Ate Glenn sa dugang na impormasyon sa lado lugar. Nagdarayan sa tuya sa oras na 17 minutos po. Makalipas ang oras na alas 7 ning aga. Uy, baka napapasiram ka mo. May klase po na ngunyan. Balik sa klase. Balik sa opisina. Yan, barangon na po ka mo. Ang bilis po kang oras. Yan, 18 minutos mga tugang. Yan nga ni mga tugang generally peacefully, pero may mga nagpasaway pa man agad, di man po talaga maiiwasan yan mga tugang. Siguro tatak na talaga yan kang mga tao, kang mga Pilipino. Pero sana sa mga masunod, kung pag sinabi po na bawal, bawal. Di pinapangitan na magdaraning pag-ala, di mag-inom, di magbakal, di magdaraning inumon. Dapat, pag sinabing bawal, bawal. Sa iba kitang barata mga tugang, sa tahaw po, kang sabi nga ni Ken, sa tahaw kang kontrobersiya na kinukunyan-ngunyan, nasasapar, kang grupo kang Ako Bicol Party List, pero day po ini mga tugang naging kaulangan. Ta sabi nga ni Kian, sa tahaw kang unos, sa tahaw ning kadikluman, perming igwang liwanag na nagdadara po ning bagong paglaom na maabot sa satuya. Minsan nga ni mga tugang sa tahaw kang day niya to nilalauman na pangyayari, duman po niya to mas lalong namamatean ang pagpapadangat asin pagkakasararo ng kang pamilya. Arog po yan mga tugang kang naging istorya ni Lola Shirley Atole sa rupong 69 anyos na taga-Banwaan po ning Goa, igdi po sa probinsya ni Camarines Sur. Dati po siyang maugma, sabi nga ni kayan, jolly person, pano-pano ning kaugmaham. Ang perming asin permi siya na nagtatrabaho, sabi nga niya typical, nagibo kang mga sa kang harong, permi siya talagang, perming on the go. Alagad, uminabot po ang sarong aldaw, kan nakaagi pong Hulyo 15, 2025, nagbago po ang gabos niyang namamatean, kang siya mapaalnas o madulas mantang naglilinig, nagsisigid sa indang natad. Kung po kayo ang sa iyang aki na si Madam Melinda Ortinero, iyo po ang sabi nga ni Kian, natukahan na mag-ataman sa iyang ina. Sa tahaw kang mga pagsubok, nagtitinir po na mapuso si Lola Shirley. Inspirasyon po sa gabos, agdai po siya nagsuko maski nasasakitan na. Ngunyan po, igwang bagong paglaom.
siyang namatean sa tabang po yan kang Ako Bicol Party List. Ang wheelchair na naresibi niya bang ulang tabang kundi simbolo po kan sa iyang kalayaan asin paglaom na makakaluwas ulit siya sa saindang harong. Makakasanghab siya ning preskong duros asin makakaibanan niya ang sa iya mga mahal sa buhay na kung may dudumanan, sarabay-sabay na magkakan sa luwas, magsimba, magkaurugmahan. Grabe po ang pinaabot na pasasalamat ni Lola Shirley sa Ako Bicol Party List na iyo po ang nagdarang inspirasyon sa naunang bita ng partido. Sabi nga ni Kayan, ano man na pagsubok, perming malalampasan, the sky is clear, ika nga, after the rain. Ano man na unos, pag-uran, bagyo, perming igwang bagong paglaom, pag-asa, pagsikat kang bukang liwayway kang saldang. Kaya nagpromesa po ang Ako Bicol Party List na padagos magpapaabot ning tabang asin pagpapadangat sa lambang Bicolanong nangangaipuhan. Ulit ang Ako Bicol Party List, katabang na, kasurpa. 22 minutos po mga tugang, makalipas po ang oras na alas 7 ng aga. Balik kita mga tugang duman sa issue. Ano po? Tatak na talaga sa mga Pilipino. Tama po ginagabos, pero halos mga nagkapira na pigtitang kilik ni Daan kasabihan na masiram kaya ngaya ang bawal. Ano ba yung ikinasiram kang bawal mga tugang? Na pangyayari. Pagrekurida mi ni Karondang Diggs Martinez Jr. Kanakaging Biyernes. Sabi nga ni Kayan, so presyo kang kandila, ang sarong pidaso 25 pesos. May nahiling pa kitang nagiinom. Pero nasa bukana, sige subarag-barag ka mga tanod, ka mga force multipliers, mga PNP, parero deadma. Dai nasita. Duman po sa satuyang mga kababayan, day taman po pwedeng iasa na lang yan gabos, ang pagkakaigwa ni Matuninong bako maski odas, or aldaw na pagbubuhay-buhay niya to. Day taman po pwedeng iasa na lang sa satuyang mga barangay officials, sa satuyang mga kapulisan, sa satuyang alkalde, bisi-alkalde, sa gabos sa konsyal. Tamaski kita mismo, ordinaryong namamanwaan, pwede po kita na may maikontribuer sa satuyang gobyerno sa anong paagi sa pagsunod kang mga pinapautob na ley. As simpleng bagay na yan, paghuna nindo simple lang, pero dakulang katabangan po yan sa lado kan satuyang gobyerno. Dahil na kita magpadagdag na pagsaway. Pero sa kabilugan, nahiling ko, mas matuninong, mas mausay ang undas ngunyan kumpara po ka mga nakalihis na taon. So mga tao, alas 10, kadaklan, pauruli na. Sabi nga ni Kayan, may mga pauli na, may mga paabuton. Siguro, uli naman ini ka mga helang na naglalakop. Kaya lang, dikit lang sunahiling ko na nagsulot ng face mask sa law kang sementeryo. Ngunyan po mga tugang, alalahanon niya to na ang virus dahil po yan naglalakaw kung kita mga tao ang naglalakaw. So, naging sa kabilugan, hindi sa syudad ng Iriga, San Francisco, San Agustin, Santiago, Salvacion, naging magayon sa flowing kang undas. Mahiling kita na may mga barangay officials, lalo na sa barangay San Isidro, na niya to si
Kapitang Jason Suelo, si Barangay Kagawad Marinda, si Barangay Kagawad Bernard Gibara, kadakol pati itong mga tanod, nagkasararo. Sana araw kayan mga tugang presente talaga ang PNP hanggang sa pauli na kaming madaling araw. Yaon talaga. Ako talaga nagtutok ako. Obserbahan ko daw niya ako. Kaya lang may mga pasaway ng mga aki. Pagtalikod, kukonso kandila. Pag magayon ang burak, kukuunon. Same as usual na tradisyon ka mga Pilipino. Kaya lang may nanutaran ako mga tugang. Inik-inda ko lang. Baka man baka sa kinukuya lang. Obserbasyon ko lang. Sana man lang po sa masunod na pag girumdum niya to kang undas, dahil na po kita magdara ni mga saradit na aki. Tahirak po kang aki, pinapaturog duman sa kunyan, akihan. Iba nga babaw kang nicho, duman nga sa may at nicho kang kunyan mi. Ginubyo na bagang harong. At yan, mabalik ako mga tugang pagkatapos lang po kayo ni. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Albert, 64 years old, bilang isang senior citizen, mahirap na para sa akin ang pagbasa ng maliliit na letra. Tila, hindi na malino ang aking paningin, lalo na sa gabi. Inirekomenda ng aking kapitbahay ang iBerry. Sa simula, nag-aalinlangan ako, ngunit pagkatapos ng ilang linggo, nakita ko ang epekto. Mas malinaw na ang aking paningin at mas madali na akong makabasa kahit sa madilim na ilaw. Talagang mabuti ang iBerry para sa paningin. Mag-Kidney Care. Iwas sa kidney. Ako si Carla, 45 years old. Dahil sa mataas na creatinine, umaabot ng 3 mg per deciliter, laging pagod at hirap sa paghinga. Sinabi ng doktor, kailangan ng mag-dialysis. Sinubukan ko ang Kidney Care at sa 3 linggo, bumaba ang creatinine ko sa 1.7 mg per deciliter. Salamat Kidney Care, hindi na ako takot sa dialysis. Mag-Kidney Care. Iwas sa kidney. Ang Kidney Care ay mabibili sa Mercury, South Star Drug at mga suming boto. RPN, DCKI, Radyo Ronda, Iriga City, mabot magpasalamat sa mga minasunod na sponsors na magiging katawang nyamo sa samuyang pagsilibrar kang ika-57 anibersaryo kang RPN DCKI Iriga City. OmniSource International Trading Corporation, Mrs. Nep Mayor Caja, President Doña Rosario Bayview Subdivision, Sukat, Muntinlupa City, Mayor Jeff Desenio, LGO Baaw, Camarines Sur, Engineer Wilfredo O. Buxit, General Manager Casureco 3, San Isidro, Iriga City, Mama's Cafeteria, owned and managed by Mr. Wari Nueva and family of San Nicolas, Iriga City, La Bicolandia Puneraria, located at San Francisco, Nabua, Camarines Sur, and San Vicente, Batu, Camarines Sur, and Miss Bitsy Odebar of Hong Kong. Sa mga naghahanap ng masisiram na pagkakan, refreshments, snacks, sin iba pa, iyan nga bossing dong matatagpuan si Iriga's Best Food House. Opo, dahil na ka mong masasakitan pa na magpila. Yaon sa Iriga's Best Food House. Ang masiram na milk tea, milkshake, fruit tea, halo-halo, frappe, snack, kasin kadakol pang iba. May pansit, goto, lomi, Josos Pares, chicken pastil, sisi, lutong bahay, pansit canton, gisado, pansit bihon, spaghetti. Wow! Talagang suwak sa panlasa. Bisitaw ka ng Iriga's Best Food House. Iriga's Best Food House. Located at Railside, San Miguel, Iriga City. Igwaman din bagong branch sa Barangay San Nicolas, Iriga City. Tapat kan Barangay Hall. Owned and managed by Miss Nikki Charmaine Brundial Alfilor. Kung gusto nindong maging kakaiba, ang gayon sa iba, Charms Beauty Lunch ang simbag dyan. Opo, ang Charms Beauty Lunch nag-o-offer kan mga minasunod na serbisyo araw kan gluta injections, gamitin dahil mga produktong imported, Korean, Japan, Thailand, as in local skincare cosmetic products, BB Glow, eyelash extension, lash lift, and many more. Nag-aako man sindanin manicure, pedicure, warts removal, waxing, laser services, shining, elbow and lip tattoo, and facial. Or do you
Di ba? Kompleto sinda. Kung pagpapagayunan pag-uurulayan, subok na, pinagkakatiwalaan na sin maaasahan. Pag-abot sa beauty care, Charms Beauty Lounge ang padumanan. Charms Beauty Lounge conveniently located at 516 Tansalat Building, Ortega Street, San Roque, Iriga City, in front of UNEP. Owned and managed by Nikki Charmaine, Bradiel Alfilor. Ronda Rinconada. Ronda Rinconada. minutos po mga tugang makalipas ng oras na alas 7. Balik kita duman. Sana sa mga masurunod na pistang gadan, undas, pag may mga aki kitang saradit, kung mapaaga kita, data na po darahon kahirak man, pinapahigda sa simento. Ayan, hirak man. Pwede man, basta magdala po ka mo ng folding bed. Ayan, sabi nga ni Kayan, sofa bed. Nakamulatan ta na kaya yan. So, dahil tama niyang pinagkukunyanan. Kaya lang, naobserbahan ko lang. Talaga sabi nga ni Kian, lumipas man ang dakol na taon, sabi nga ni Kian, nag-improve ang gadget, ang teknolohiya. Pero so, tradisyonal talaga na kunyang ka mga Pilipino na magdamlags, na magbantay sa puntod. Kasi yung mga departed ones, dahil talaga yan na bago. So, pabutan niya to ning congratulations ang lokal na gobyerno kay ni Syudad ning Iriga, Bureau of Fire Protection, PNP. Uli po iyan sa pag-inguhan na magkaiga po kita ning matuninong, matiwasay na paggiromdom kang Undas 2025. Sabi di ate, di ba Camarines Sur, Mayo pong suspension ha? Nag-suspension lang po ang banwaan po ng Piuduran sa probinsya ng Albay, Daraga, Kamalig po. Mayo po silang mga laog sa estudyante po sa kindergarten. Uli po yan sa pinagkukunya na inantisirparan po ang raot ning panahon. Uy, maray na aga po dyan sa downtown area kay Syudad ning Iriga. Ayan, market day po, hindi sa Syudad ning Iriga. Makulimlim talaga ang panahon May nagapot sa tuya. Siguro hindi pa butong pala di sa Iriga. Ate Raquel, good morning. Maulan po ba sa Iriga? Day po, makulimlim lang. Sabi nga ni Kaya, naka-standby. Nakapundo ang oram. Labi po da mga tugang sa 25,000 na eskwelahan ang namimiligro po sa pagbaha asin landslide. Huli po yan sa Bagyong Tino na pinag-obserbahan po sa ngunyan. Iyan po ang inireport ngunyan kang Department of Education, DepEd, na labi po sa 25,000 eskwelahan. Hali po sa 109 eskwelahan division sa nasyon ang namimiligro po sa pagbaha asin landslide. Huli po kang pinaglalauman na paggrapado kang Bagyong Tino. Katakod kay ni tulos po na pinahiro kang DepEd ang sa indang disaster risk reduction team sa bilog na nasyon, partikularmente na po sa may nasa lugar kang Visayas sa Mindanao na maapektaran kang bagyo. Susug po sa DepEd, pigkakarkulong aabuton sa 9,558 eskwelahan sa mga nasabi ng lugar ang prone sa pagbaha, mantang 15,668 eskwelahan ang vulnerable sa landslide. Pag-share po kang DepEd na mahigot na pinagbabantayan kang Department Disaster Risk Reduction Management Services ang sitwasyon asin pakikipag-koordinar sa mga lokal na gobyerno asin disaster councils takaning masyerto ang sa indang kahandaan. Ay nako, sana da inaman tahirak man na naman kan sa tuyang mga kababayan at masabi nga ni Kian, nakakataliwas-taliwas na kita. Sana man da ina, 35 minutos mga tugang. Sabi kang para
Antabay ta ate sakit pero baga na malang bublay sa disentro siguro ako pa aftershock ko ondas baka po. Report! Nagbabalik ka na rin, ang linya ni Ate Glenn. Ate Glenn, go. Okay, salamat karandang akel saro sa mga mabuglay at mga paratinda nin burak. Namiyarde, ito mga burak for medyo ta kadakol kay ito mga nagatienda ngunyan na undas karandang akel. Di kinso nagbakal. Mga pating klase nin burak, mga mamahalon, aros banggina, kantet sa uno, aros day pa na ubos. Pero may nagkapera lang na pwesto itong siguro, depende sa diskarte ka negosyante ta nakuyan sinda na bakalan. Pero kadaklan talaga sabi kan mga negosyante na kaulay ta na miyerde. Marahe-rahe si kandila tanay istakyan. Pwede yan na magamit, pwede pa ipabakal sa otro taon. Pero ang problema ito mga preskong burak karon dati. Oo. Ate Glenn, sabi nga ni kang amiga ko, ngunyan ngayang panahon, maski nga ano ngayang diskarte mo, maski nga ano ngayang pakulo mo, minsan nga din nga kinakagat ang publiko, ang diskarte nga ngunyan, padakulan ning amigo, amiga kamidbid, tadyan nga yan mabakal sa imo. Yan na pala nagdiskarte ngunyan, Ate Glenn, ka mga negosyante ngunyan. Iyo, dahil na ngunyan, kuyan, pinagbabakal itong pagkagagayo na burak kung na igwa man namimira-pira lang itong mga afford na magbakal kayan pero ito talagang pangmasa karamdang akel difficile magbakal kan mga mamahalo na burak ito pinakabarato sanggatos na lang ngani pero day pa naubos lalo na itong mga mahal na klase kan na burak na halipas sa dangwa. Ara mo kay Ate Glenn, so kadaklan na nahiling ko ngunya na pag-ikot-ikot ko kadaklan talaga kay itong mga nakunyan-ngunyan kang burak, itong mga plastic, tsaka itong do it with yourself. Ara mo kung saan ang sarason ninda nararaya kaya sinda Ate Glenn, tapag ang burak ninda magayon, pag sinda minahali, minsan kinukuro So, abo na ninda, sayang man lang ngaya, kung babayaan mi man lang ngaya, na may mabantay magdamlag, maray pa ngaya kayan, so plastic na ano man niya kayan, na buro-barato. Iyo, tsaka igwak itong sarong klase, apwera kan plastic, igwak itong garo bagatela, na pinag-disenyong burak karondang akel. Mabenta man ito, pwede nga nitong ipuli, pwede pang sarayon sa laukan harong, i-display. Pero ito mga sariwang burak, yan ang problema, urog na kung maraming bantay. Maray kung may mga mausoleum talaga dawa bayaan. Oo, dawa bayaan mo. Lalo na kung may sarado itong mausoleum. Pero kung open man lang, delikado na kung anon si Bura. Pero Ate Glenn, si mga negosyante. Oo, pero Ate Glenn, may nahiling akong museum igdi sa San Isidro. Dahil ko nangaranan sa San Francisco. Talagang nagpakunyan sinda, pinag-cater talaga nila itong mga flower arrangement. Inapot ko itong, kunya ko taigwa, itong nagpapakaray, itong burak, barkada ko. Sabi ko, pero niya ako ang kontrata mo. Medyo nagganan siya man niya kami. Taon-taon ngaya, pinagpapaadornuhan talaga ngaya yan, kang pamilya ngaya. Ang sabi niya ninda, once sa sarong taon, sarong beses man lang ngayon. Saka, ito na daabgaro ang reunion Ate Glenn. Ang kunyang palang pamilya, taon-taon, kada best undas, talagang tipon sinda na magpamilya. Kaya man, bunggang maray Ate Glenn. So, pagkagayon-gayon talagang, sabi nga ni Kayan, ginastusan. Pero kung kaya man lang, Ate Glenn. Pero, sabi nga ni Kayan, nagtubo man da sinda ning dikit. Ito ang importante, nagtubo ning dikit, da inalugi. Iyo, totoo yan. Dikit lang na dilensya, okay na yan. Pero kung pangan naman na dilensya, malaki na yan. Dahil samantalahon kan mga negosyante. Marahi-rahi pa si mga nagpintura, maski pa paano nakaganan sa sindata. Siyempre, dakul itong mga nagpapintura. Pero ang iba, sinadiri na lang si pagpintura. Karon ng akel, para minus gastos, mabakal lang pintura, sindanan bahala. Pero kung medyo dahil matataw masyado kung paano yan mas mapapagayon, siyempre ibabayad na lang. Kaya lang, sa na nitso, depende kung ito lang atubangan, barato, kung gabos ng lubungan, sakop ng pinturahan, siyempre mahal yan. So, depende sa urulay. Depende sa size. Kaya kuyan, lubungan, puntot, kan mahal niya po sa buhay, karon dan akin. Bueno, and
Sunod naman na kuyan natatawa na tensyon, padangadang na, lugod dahil kita paduhon kan mga bagyo, paano kita magiging magkaigwa kan Merry Christmas. Iyo, argani ka ni Ate Glenn, argani kayo ni, di sa iriga, nag-uuran na. O, di man sa location ko, nagturo-turo na karon na kakel, nag-uuran naman sa mga oras na ini. Kaya yun ang problema, typhoon season kita ko yan, kaya pagkapunan ka na autoridad, maging alerto, maging preparado permi sa anbagyo dahil niya to aram na baka sa mga masunod, iyaw naman sa tuya. Pero lugod, maglihis lang ini na dahil po nin grabing distroso sa mga kababayan ta. Bakulang sa Bicol, ulit ipapagparte ka na nasyon, kaherak man baga kay itong mga nagiging biktima kan kalamidad at karamdaman nga na atlet. Bueno, sa iba pa niya ito informasyon, mas kinangani dahil nagpaunlak ng entrevista si Representative Leila de Lima, Kananal Party List. Pero sabi niya, saro baga sa pinagsalay na sa ngunyan, ining dagdag na suporta at pagpapakusog sa Philippine Coast Guard. Kung sa si Don sa iya, aral daw minato ba sa peligro ang linyada ng Philippine Coast Guard sa pagbabantay sa satuyang teritoryo asin man ayamang dagat sa paggatod sa nanintabang asin pagprotekta sa satuyang mga parasira gikan sa mga pambubuli asin pangaharas kan mga dayuhan na nangangamkam kan satuyang teritoryo asin sa pagresponde sa panahon kan mga kalamidad. Obligasyon kan Estado na protektahan asin itulugban ang saindang kapakanan ini pong Philippine Coast Guard. Malinaw, respect asin suporta sa pagpapatibay kan mandato ang kaipungan kan satuyang PCG. Dai pag maliton ang saindang linyada. Dai pagkalipos taon asin ang mga sawot na waranin basihan. Ang pagpapausog asin pagpapakusog sa saindang linyada, ini man pagsusulong kan lalong kaligtasan kan satuyang mga kababayan asin mas pa na pangangataman sa satuyang likas na yaman asin onra kan satuyang lugar. By modernizing the PCG, we seek to position the Philippines as a responsible maritime nation capable of protecting its vast maritime zones, fulfilling its international obligations, and ensuring the safety, security, and sustainability of our seas. House Bill number 5131 para sa mas makusog asin mas modernong Philippine Coast Guard isalin na. So yan baga karon na kailan dapit sa House Bill number 5131 kung sayin pinanginotan mismo ni Representative Leila de Lima ka ML Party List ang pagtaunin na pag-recognition man sa serbisyo kan mga taga-Philippine Coast Guard. So yan na sa yung mga dagdag na informasyon. Glenn Biares reporting. Field Report! Mabalas na Ate Glenn sa impormasyon na yan, 44 minutos, makalipas po ang oras na alas 7 ng aga. Itong bareta ni Ate Glenn, nakaka-proud na si dating Senadora Leila de Lima po, pa kang nasa, kunyan pa siya, Justice Secretary pa siya, nagsenador, ngunyan nasa Kongreso. Dahil talaga niya nalingawan itong pagtatauning pagpapadangat sa satuyang mga taga-Philippine Coast Guard. Dapat man talaga padangaton niya to mga tugang ang satuyang mga, sabi nga ni Kayan, ang sandatangan ng Pilipinas, ang Bureau of Philippine Coast Guard, PNP, Armed Forces of the Philippines, Philippine Navy, tasinda po ang nagbabantay sa satuyang soberenhiya. Lalo na po ini mga taga-Philippine Coast Guard. Buhis buhay aram po nindo mga tugang. May istorya ko lang sa Indo. Makaherak ang mga taga-Philippine Coast Guard. Minsan itong Armed Forces of the Philippines sa pagsinda po minatauning ayuda. Duman po sa may Ayungin Shoals, Discovery Island. Duman po sa may kunyang West Philippine Sea. Grabe ang pambubulog kayo ng mga tugalsik na ini. Gaang mga garo baga sarap na palokpakon. Ayan, pinagwa-water gun sinda. Makahirak mga tugam.
isipon niya to, sa diri niya tong pagrurugaring, pinapahali kita kay ni mga dayuhan. Paano ba naging araw ka ini? Ayan, basulon po nindo sa mga Duterte. Basulon po nindo yung mga DDS na pinagpatronize ni dating Presidente Rodrigo Roa Duterte ini mga Chinese. Nakabelo sinda during the Duterte administration. Mas tinawaan po ni importansya ni Tatay Digong. Ito mga inchik kaya nagkusog buot sinda. Garo sinda na ang kaghari, garo sinda na ang napamayagpag, hindi sa Pilipinas. Sana pangatamanan po niya to sa binayaan na legasiya ni the late Ninoy Aquino. Aram po ni Dutano. Kawasa during the time of Pinoy, ginana po niya to sa International Court na ang West Philippine Sea pagsasadiri talaga kam Pilipinas. Si Say ang nagsalida ki Pinoy, si Duterte, pinabayaan ini. Pinag-inganyo sa mga Chinese, pinabeloy di sa Pilipinas. Kaya baga, nagdakol sa droga during the time of Digong. Dahil taman po sinasabi, tamaski pa ito pa, noon pa ka ito igwa ng droga, pero namayagpag sa droga, panahon ni Duterte. Tano bayaano ang igwa? Yan, isipon na po nindo. Ngunyan, na nagmaabot na naman po, ining Nobyembre 30, ini pong trilyon peso. Sabi nga ni Kayan, ma-March. Sana maging matuninong. Ito dudukot niya to yan. Tano po, kung magigiramduman po nindo mga tugang, ka nakaaging Setyembre, presenting taon, nagkaiga po ning hero protesta, parehong-pareho akaini. May mga nagbalot na mga nakamasning itom. Bako man po yan, nakaibanan duman, sinda po ang nagpaparibok. Mga DDS yan, gusto ninda pariribokon, tanganing pahalion ang presidente kang Pilipinas, patalsikon duman sa Malacanang. Mindset ba dong? Mindset ba? Ika nga. Sana ngunyan, napapaabuto na Nobyembre 30. Maging matuninong, dahil po nindo tugutan na may mahalo po na mga DDS. Nako, mga DDS talaga. Iyo daan papuon kang kariribukan. Uyugon mo na yan. Tano mga tugang kang naghiro protesta, mga pinklawan, dilawan, nagkaigwaning araw ka ini na marahas. Mayo po. Tano, nasa disiplina. Ang sabi baga mga tugang, kung ano ang puno, iyo ang bunga. Ngunyan, ito daw mga DDS, ang pinag-idolize ninda si Tatay Digong, nagaro daday mo maintindihan ang hip kang hangin sa payo, iyo mandaa ang mga supporters. Hindi nga mga tugang, ang mga supporters ni dating Vice Presidente Leni Robredo, mga supporters kang Piklawan, supporters kang Dilawan, tano may isog, tano nangungulog dai, huli po taang leader, honesto, iguwang malinig na kredibilidad, iguwang malinig na credibility, bakong mapangulog sa kapwa. Nahiling ka na po, nagirumduman ko kang magkaigwaning rally, duman baga sa may luneta ito, nagkoka ko niya ning kariribukan, nangapudan si dating Vice Presidente Leni Robredo, na magiging, pwedeng maghiro, pwede man maghiro na matuninong. Huli nga, nagsunod sa mga supporters, tahuli, magayon ang pakiulay. Kang sa indang, sabi nga ni Kayan, sa indang sinusuportahan. Tano, kang si Tatay Digong kunyang kugiramduman ko, na kada siya naaanggot, kada siya igwang nagbabati ko sa iya, muda igdi, kinundi na pa. Ang sa tuyang kagurangnan. Ngunyan, ang mga DDS, ano ang mabot ninda, ipagpangadji, kimahal na kagurangnan, na makalaya na, paano nga ni papangadji, mismo nga ni, iyang iniidolo nindo, dahil naniniwala sa satuyang kagurangnan. Dahil niya kinundi na ang satuyang kagurangnan. Sabi nga ni Kayan, what goes out, comes out. What goes round, comes out. Kung ano ang tinataram, nindo, ayaw bininalik sa iya. Di ba siya naniniwala sa satuyang mga nakagurangnan? Kinundinan niya ang simbahan Katoliko. Pigkundinan niya, niratak-ratakan niya.
ang mga padi. Ngunyan, maapod ka mo ning pagpangadye. Ano ako, hilo? Maski gayud ako, di ako maniniwala. Kung talaga, dapat kung talagang tunay na pagbabago, mismo sa indong iniidolo mag-umpisa, tangani ka muna nag-iidolo, sumunod. Makahirak, makahirak mga tugang. Ako personally, nahihirak man ako kita, Daydigong. Kaya lang, sabi nga ni Kayam, kung ano ang ginibo, sabi ba ganya, na naginumduman ko, sabi niya, kung kamo nakagibong sala sa batas, dapat batas man ang umusig sa indo. Ungon yan, nakagagibo ning sala sa satuyang batas si dating Presidente Rodrigo Roa Duterte o batas man ang naghabol sa iya. Dinidoon ka mga DDS supporters na during kang kampanya, kang presidente si Taday Digong, dai na kita miyembro kang ICC. Totoo po, dai na kita. Pero, during kang si dating Presidente Rodrigo Roa Duterte, mayor pa kang Davao, iga ng war on drugs sa Davao. Pera ang pinagpapabagadan niya. Kaya itong sabi nga ni kan, death squad kang Davao. Miyembro pa po ang Pilipinas kang ICC. Duman siya nadali. Ayan, DDS, magtagabasa nga ni kamo paminsan-minsan. Bako lang kamo mauray-ulayan. Makadangog kamo, makabasa kamo sa Facebook, mauyon na kamo. Dapat kitang mga nagagamit ng social media, pag igwa kitang nabasa, mayong maraot na magtagahapot. Mayong maraot kung sabihon mo, ano man niya nagahapot ka? Natural, nagahapot. Aday ko aram, maghapot ka daw kung aram. Mayo pong maraot kang maghapot. Bako po yan kababaan kang pagkatao kung maghapot. Solamente nga ni, maski nga ni ang mga presidente si Isay pa, lambang kita, may mga bagay na daig kita aram. Kaya nga ni kita naghahapot. Ano? Sana man lang pagsabot, pagtapos kayo ng taon 2025, ito mga problema igdi dahil na madara pa sa taon 2026. Kadakol mga tugang kang issue ngunyan. Makahirak ang nasyong Pilipinas. Pilipinas, kaito, madali kang padangaton, madali kang mahalin Pilipinas, pero ngunyan, abang sakit mo nang baka mahalon, masakit ka pa na i-trade. Masakit ka pang ikunyan sa ibang nasyon. Huli man sana po, kagigibuhan taman sanang mga Pilipino. Kaya po mga tugang hambaba kang hiling sa tuya kang ibang mga foreign countries, huli naman po iyan sa kagigibuhan man lang kan sa tuya mga kababayan. 7 minutos po mga tugang bago mag-abot ang oras na alas 8 ning aga. Ito pong may klase, may lawag sa trabaho, na alas 8, oy, rikas-rikasan nindo. 7 minutos na lang, pagdara po ning panangga sa uran. Uli po, taigwa po kitang raot ning panahon, si Bagyong Tino. Maging mapamatsyag po kita, maging alerto kita mga tugang. Tang sabi po kang Pag-asa, pwede po na itaas ini sa signal number 4. Sana man lang dai. Pag signal number 4, sabi po kang Pag-asa, subag o mga tugang, mapamanin sala. Grabe ang rapado kang uran, grabe ang rapado kang duros. Kaya mayo pong imposible, magpangadyi po kita kimahal na kagurang na sana iligtas ang lambang Pilipino, day naman po maglandfall igdi sa Pilipinas, sa taas pa lang, tunawon na Sana man lang dai natangani man, Merry po ang satuyang Pasko. Nagpaabot po ng informasyon sa lado lokal si Karondang Glenda Biaris. Lado technical si Sir Charlie Binaobra. Information transmitter side si Sir Ricky Sagaya. Ako po ang sinong amiga sa radyo. Ako po si Raquel Cáceres Mabalot. Ingat po kita mga tugang. Magpangatyi po kita. Tao di po kayo ng Bagyong Sitilo. God bless everyone and bye! Ronda Rinconada.